Өймөкөөн улууһугар Халыма федеральнай суолун 869 километригэр Элги муостатыгар киирэр суолу халаан уута һуурайбыта. Алтыс сууккатын суолга хаайтаран олорор дьону улуус дьаһалтата аһынан-үөлүнэн хааччыйда. Сиһилии кэлэр сюжекка көрүҥ. Айан дьоно манна хаайтаран олохсуйбуттара бүгүн номнуо алтыс күннэригэр барда. Бу оттук тиэйэр массыына цистернатыгар бу ый 13 күнүттэн ыла бэлиэтэммиттэр. Суол алдьаммыт күнүттэн Дьокуускай куорат өттүттэн кэлээччилэртэн бастаан 9 массыына этэ, онтон билигин уопсайа 30-тан тахса массыына хаайтаран турар. Айанньыттар анарааттан кэлэллэрин саҕана аара суолга суол-иис алдьанан турарын туһунан ким да тугу да эппэтэҕэ дэһэллэр. Сорох куораттыыр дьоно олохтоох таксилар харчыларын ылан баран хаалларан барбыт түгэннэрэ эмиэ баар. Бу бары хасытаабыттар эп. Манна массыына күүтэн турар диэннэр. Онтон ханна бар массыыналара суох. Икки массыына бар, кыра ол легковушкалар. Онно олорон түөттүүрэ киһини ылабыт дииллэр. Бу күн Өймөкөөн улууһун дьаһалтата хаайтаран турар дьону аһынан-үөлүнэн хааччыйда. Онон чугастааҕы 2 күҥҥэ астара-үөллэрэ тиийэр кыахтаах. Манна хаайтаран турааччылартан геологическай институттан тиийэ бааллар. Бу дьон Магадаантан Владивостокка от ыйын 21 күнүгэр самолекка билиэттээхтэр. Информации никакой не было. И удивительно, что нам на заправке не сказали в Кабиме. Ну, мы сейчас едем на 21 числа самолет в Владивосток. Оннооҕор бу «Жигули» маркалаах массыына Калуга куоратыттан Сибири барытын кэрийэн кэлэн манна эрэ хаайтарбыт. Вот, даже женам не имеем возможности сообщить, что мы тут застряли. Связи-то нету. Билигин манна улахан көмөнү чугастааҕы Төрүт нэһилиэгин олохтоохторо оҥоро сылдьаллар. Кинилэр мотордаах оҥоччуларынан төттөрү-таары оҕолоох, уруулаах дьону уҥуор туоратан биэрэллэр, улахан массыыналартан атыы-эргиэн бородууктатын таһаллар. Манна кэлэннэр штрафтыатыллар миигин дьоннор тааҕан диэннэр. Үүрэ сатаабыттар уонна бэйэлэр таспаттар дьоннорун. Дьоннор манна аччыктыылар оллор. Бу улаханнык алдьаммыт учаастагы бүгүҥҥүттэн саҕалаан оҥоруохтара. Манна элбэх ыарахан техника үлэлиирэ күүтүллэр. Бастаан уопсайа 4 тыһыынча кубка тэҥнэһэр таас буору аҕалан кутар былааннаахтар. Сюда бульдозер тоже поставим, сделаем съезд небольшой и все, и начнем. Потому что объем большой смыт, нам нужно необходимо в первую очередь пропустить транспорт. Всю эту колонну сюда перебросим, и тогда у нас будет в два раза больше самосвалов. Одного экскаватора 5400 нам хватит на 10 километров. Онон этэҥҥэ буоллаҕына бу күннэргэ Халыма федеральнай суола арыллан үлэҕэ киириэҕэ диэн эрэллээхпит. Артур Старостин, Саха телевидениета, Өймөкөөн улууһа.